yeej yuav tsis zoo lub siab no li os. Me leej muam, ua cas ib ntsais muag xwb koj lub me suab luag cia li ploj pliag hauv kuv lub siab lub ntsws mus yam tsis muaj hnub rov qab tau sib ntsib dua. Koj twb yeej paub lawm hais tias koj yuav ploj pliag nrog huab nrog nag mus, ua cas koj thiaj li dag kuv nyob tos koj ntawm thaj me chaw no? Koj puas paub hais tias kuv tos koj ua kev qawj qees txij hauv caug lawm os me leej muam? Lub sij hawm no cua muab koj tshuab nrog huab nrog nag mus nyob rau ces ntuj ces teb twg lawm os? Koj puas hnov lub suab uas tab tom hu koj ntawm no los tsis hnov na? Yog koj tau hnov lub suab ntawm no, ua li koj puas yuav kam cua tshuab koj lub siab lub ntsws ya tuaj nrog kuv tuav tes rov qab mus nrhiav thaj me chaw ntawm wb ob leeg nyob yav tag los lawm na? Yog hnub twg kuv rov tau tuav koj tes dua, wb yuav rov qab mus saib toj roob hauv pes seb puas tseem nyob li qub os me leej muam.